Kuya, may-ada ako utang ada? Oo, may-ada. Hala daw, pakitaa daw ako iti lista. Or kwentaha kay pa mabayad ako yana. Adi, may-ada ka utang, 1 ka kilo nga bugas, duha nga sardinas, ngan hin duha nga Lucky Me. Aw, amo la ito? Oo. Okay, sige, mabayad ako. Wow! Adi po it 1 ka kilo nga bugas. Adi po it Lucky Me nga akon utang. Tapos, adi po it sardinas nga akon ha imo gin-utang. So, bali, kuya, quits na kita, ha? Waray na ako utang ha im. Ano nga ginpipinanbayad mo ha akon? Dapat kwarta, diri kay kalain nga nabayad utang. Pasalamat ka ngani nga nabayad ako ha imo. It iba ngani diri ha imo nagbabayad. No, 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 no.